Peb ua neeg mas lawv na, nej xav paub hais tias tus poj niam twg nws xaim yuav zoo thiab nws yuav hlub nws tus txiv heev, es thiaj li kav nws, es nws thiaj ua tau nws lub neej. Luag tej laus hais tias ua lub neej ib txhiab kav ib txhia, ua lub neej ib ploog nto ntuj ib nqag nto ntsis no mas nej tsum mus xaiv cov siab ntev tshaj plaws, txawm tsis zoo nkauj tsis kav, yog siab ntev na. Tus neeg twg yog siab tsis ntev na, tsis tas yuav li, yus lub neej txog nrab xwb piam lawm. Xas mais tam sim no qhia rau nej, tsis zoo li xas mais thaud cov laus es txiv neej muaj xim, tam sim no poj niam muaj xim. Nej sim xav zoo zoo tias tam sim no poj niam cov neej tsa yog tib co ntoo kaum mom cov pliaj xwb. Poj niam tsis yuav yus Hmoob cov ua neej ua tsav li. Yog peb xav yog siab ntev, nej sim saib cov neeg uas tso lub vauj yom. Tus neeg twg nej sim saib, nej tso lub vauj, nej sim saib zoo nws tso lub vauj mus siab siab puag saum ntuj. Tiam sis mas cua loj ces nws tso hlua mas mam tso hlua, cua ntaug mas mam kauv txoj hlua los. Cua hlob zog nws tso kiag txoj hlua mas ua rau lub vauj mas nws ya tus yees tus yees li no xwb os. Mas nws xam maj yoog kom tau lub vauj los mus txog ntawm nws lub xub ntiag. Tus ntawd ces zoo nkaus li tus poj niam siab zoo es yus yuav mus qhov twg mus txoj kev twg los nws tias, koj txiv, muab koj lub hnab nyiaj kuv saib sob. Thau hlo lub hnab nyiaj cev nkaus rau nws mus saib, ub, tsis muaj nyiaj, muaj tsawg tsawg xwb. Nws ya loo hauv txaj, nws mus khaws nkaus nyiaj ntsaws nkaus rau hauv, koj txiv, kuv muab nyiaj cia lub hnab no rau koj lawm os. Es koj mus tsam koj muaj phooj ywg, ces koj tsis muaj nyiaj yuav noj ces yus txaj txaj muag rau yus tej phooj ywg. Es mus tsuag tsuag los me nyuam nco nco koj. Hais no rau yus, ces yus mus txog tom ntej yus txawm hais tias pom ib tug hluas nkauj zoo nkauj tshaj yus poj niam los ntshe yus tsuas tham lo lus xwb, ho yus sib xav tias, ab, tus hluas nkauj no twb zoo nkauj tag npaum no tiam sis kuv tuaj txog nws xuas kuv tej nyiaj hnab tsis hnab tsho thiab, yog no ntshe yuav tsis cuag li kuv tus tom tsev os no ces koj xav kiag txog yus tus tom tsev ces yus los tsev na, yus nyob tsis tau ntev li. Ho yog tias tus poj niam uas siab phem cem yus hais tias, koj yuav mus ces koj mus tsuag tsuag, koj tuag koj mus ua qab ke luag mus ntsob qab ke mus li, txhob los tsev. Tus no ces zoo nkaus li tus uas tias nws tso lub vauj siab siab saum ntuj lawm es cua ntsawj lub vauj yeej los kiv lawv lees li no los nws tsis paub tso hlua li os. Nws tab zog kauv txoj hlua no ces o o, vauj tu nrho ces lub vauj dua ntais sab puag roob nraud ces o, txoj niag hlua los xwb a. Mas yog no tus poj niam twg yog cem tus txiv zoo li no lauj no ces yog zoo nkaus li lub vauj ntawd. Ces tom ntej luag mus pom tus tom ntej hais lus zoo zoo ces ntshe luag yuav tus tom ntej os. Mas peb neeg nyob yog tias leej twg hnov cov lus no no ces thov es xyaum los hais lus zoo, es nco ntsoov hais tias kuv yuav ua ib tug poj niam zoo zoo rau hauv kuv tus txiv lub xub ntiag. Mas yog no peb ua neeg nyob kom yuav los ua tau ib tug niam tsev, yuav tsum paub hais tias kuv yuav nyiam kwv nyiam tij, nyiam niam txiv, nyiam niam hlob txiv hlob, niam ntxawm txiv ntxawm, nyiam tag nrho kuv cuab kwv tij, nyiam neej nyiam tsav tag nrho. Mas yog no kuv yuav tsum yog tus uas tab dab tab qhuas tag nrho thiab kuv yuav tsum los hlub kuv tus txiv tshaj plaws. Tus ntawd yog ib tug niam tsev zoo tshaj. Ho yog tus twg cem tus txiv ua dog ua dig, Ces tus ntawd ces hais kiag tias, twb tsis hais nws ua niam tsev na yom, ces pub kuv los ntshe kuv tsis yuav thiab, tseev zoo nkauj li.